أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبما في الدارين آمين. ثم بيان سبب زيادة لذة النظر إلى الآخرة على المعرفة في الدنيا. Kemudian menjelaskan masalah usaha ikhtiar untuk menambah kenyamanan memandang zat Allah Ta'ala di akhirat nanti, yaitu tambahan kenyamanan itu terletak di atas ilmu makrifat kepada Allah waktu di dalam dunia. Oleh sebab itu kita disuruh Tuhan mengaji ilmu makrifat mulai balik sampai mati. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut olehmu akan ilmu yang bermanfaat mulai di liang lahat sampai dilapik sampai ke liang lahat. Maksudnya ilmu manfaat di situ ilmu yang mewarisi khasyah, yaitu ilmu ma'rifat kepada Allah. Dalilnya di Quran, fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu dalil nang bahwasanya kita disuruh mengenal Tuhan. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika wa lil mu'minin wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum, dalam surah Muhammad. Adapun mengenal Allah Subhanahu wa taala ini dengan dua jalan. Pertama, mengenal Allah Ta'ala dengan jalan tauhid, yaitu mengetahui dan meyakinkan serta mengamalkan atau merasakan makna daripada asyhadu alla ilaha illallah. Jalan makrifat yang kedua yaitu memisrakan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam di roh kita dan di jasad kita dan di seluruh sesuatu. Mengamalkan perkataan kita wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi adapun habaib mulai Rasulullah sampai hari kiamat keturunannya, jalannya itu makrifat kepada Allah, jalan Nur Muhammad. Sampai kepada Syekh Salman Al-Madani, mengenal Allah Ta'ala dengan jalan makrifat kepada Allah, yaitu jalan memisrakan Nur Muhammad. Maka turunlah kepada Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, maka Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mewasiatkan kepada seluruh anak cucunya sampai hari kiamat supaya jangan keluar daripada jalan Nur Muhammad ini, baik laki-laki maupun perempuan. Jadi istilah orang Bahari sajukung. Nah, apabila orang mahir benar masalah ilmu makrifat ini, baik makrifat di jalan tauhid, baik makrifat di jalan Nur Muhammad, maka inya kena di akhirat memandang Allah Ta'ala saling ledatan, paling ledat, karena letaknya keledatan di sana adalah di makrifat nang waktu di sini. Jadi lamun kita di sini mulai balik menuntut ilmu makrifat lalu diamalkan, umur kita 100 tahun pulang. Bukan jadi benar tah, jadi benar menuntut lawan mengamalkan itu kan jadi benar sudah. Artinya misra benar, mbahnya mati, napa ada pada nyaman benar. Lamun mengaji makrifat kada sampat di dunia sini, mati lagi anum pulang walau sugih dan jadi raja, kasihan.
Masuk surga juga karena melihat Tuhan itu kada tapi nyaman. Nah kemudian cinta kepada Allah nang letaknya di dalam pengenalan ma'rifat tadi itu dapat diperkuat selama di dunia sini. Ya kaumpama listrik itu voltasinya dari sekian kilometer naik. Jadi memperkuat akan apa? Akan cinta itu ada juga pulang usaha ikhtiarnya. Pahamlah? Artinya cinta lawan Tuhan itu sudah ada. Supaya cintanya ini bertambah kuat, ada jalannya. Tumma bayana al-asbabil muqawwiyati li hubbillahi ta'ala. Karena aku menyatakan khusus cara-cara memperkuat cinta kepada Allah. Tapi karena pembicaraannya ini. Tumma bayana sababi fi tafawutin nas bil hubbi. Kemudian karena kami menyatakan kenapa manusia itu cinta lawan Allah kada sama cintanya, belain-lain. Summa bayana sabab ikusuril afham an ma'rifatillahi ta'ala. Kemudian menyatakan kenapa jadi manusia ini sebahagian banyak yaitu kada tapi mengerti masalah ilmu ma'rifat ini. Pahamlah? Artinya seluruh dunia nang ma'rifat kepada Allah itu sedikit saja. Kenapa jadi sedikit saja? Padahal sudah mendengar aja bahwasanya kelezatan di akhirat itu terletak di ilmu ma'rifat. Kenapa inya kada mengaji ilmu ma'rifat? Lalu inya kada mengerti. Ada kena sebab-sebabnya itu dipadahakan sidin kena. Summa bayana makna syauqi. Kemudian aku sambung dengan menyatakan apa arti rindu hati kepada Allah. Bukan rindu ini hasil daripada cinta. Cinta itu hasil daripada ma'rifat. Ma'rifat itu hasil daripada menuntut, belajar. Summa bayana mahabbatillahi ta'ala al-abdi. Kemudian kami sambung pula menyatakan Allah nang cinta lawan hamba. Pahamkah? Ini berbalikannya. Kalau nang dahulu tadi menyatakan hamba cinta kepada Allah. Ada nang ini Allah cinta kepada hamba. Apa artinya? Tentu berlainan tak. Kalau hamba cinta lawan Allah, ini. Kalau Allah cinta lawan hamba, maknanya nangka ini berlain tak. Karena pembicaraannya itu. Kemudian kalau Allah cinta lawan hamba, likulli syai'in lahu ayatun. Tiap-tiap sesuatu ada cirinya. Ada cirinya. Lalu summal qaula fi alamati mahabbatil abdi lillahi ta'ala. Kemudian aku membicarakan cintanya si hamba kepada Allah ada ciri-cirinya. Kada kawa diakui di dakwa-dakwa. Ya. Artinya lamun ulang tu mengaku unda cinta lawan Tuhan kada kawa dipercaya. Kecuali ada alamatnya cinta ada. Kemudian summa bayana ma'nal unsi billahi ta'ala. Kemudian disambung dengan arti hati itu jinak dengan Allah. Nang kaya apa nang ngaran jinak lawan Tuhan teleh. Ini sambungannya adalah hasil daripada cinta. Cinta itu hasil daripada ilmu ma'rifat. Ma'rifat itu hasil daripada
belajar. Summal qaula fi makna ridha, kemudian sesudah itu kami sambung dengan apa arti ridha hati kepada Allah. Wa bayana fadilatihi, dan menyatakan keunggulannya, keistimewaannya itu ridha tadi. Summa bayana haqiqatihi, sedikit kita menyambung masalah ridha ini walaupun belum dibicarakan bahwasanya sesudah orang surga masuk surga berataan dan orang neraka masuk neraka berataan. Lalu Allah Ta'ala mengkhitab kepada orang ahli surga, adakah lagi permintaanmu kepada aku? Jawabnya ahli surga, kada lagi pun yang dipinta, komplek benar sudah. Lalu ujar Tuhan, ada ketinggal sebuting lagi, ridhoi ankum ya awliyai, ridho aku kepada ikam ini, hai wali-waliku. Padahal sudah dalam surga dan kada keluar lagi, dan samunyaannya komplit. Nang paling pahabisan dibariakan Tuhan dalam orang surga, yaitu kata-kata ridhoi ankum ya awliya, hai seluruh wali-waliku berataan sekali. Nabi-nabi kah, rasul kah, malaikat kah, anu wali kah, kurang beriman nang awam kah, pokoknya semuanya nang dalam surga berataan, aku ridho kepada kamu. Ini pahabisan pemberian Allah kepada hambanya yang sudah masuk surga. Dalam surga itu daun ayunya dah basampuk lawan daun yang sebutingnya, karena ditiup angin. Anginnya itu adalah wangi-wangian. Anginnya tuh wangi-wangian, meniup ke daunnya ini ditiupnya mantap ke daun sebutingnya, jadi orkes, jadi bunyi-bunyian yang lebih lezat daripada bunyi-bunyian yang di sini. Ya kan di sini paling nyaman misalnya nang ketujuh piol, nang ketujuh sarunai jadinya nang nyaman rondinya. Pokoknya paling nyaman didengar oleh telinga bunyi sampukan antara daun ke daun nang ada di surga itu, ditiup oleh angin, anginnya wangi-wangian. Garing kadada lagi dalam surga, tuha kadada lagi, matinya apabila orang tuha kadada masuk surga, bisa. Dan orang balu kadada masuk surga, ada masuk surga juga. Sebab apabila masuk surga dianu makan barataan dan dibujangakan barataan. Nah itu Kang, jadi jangan sakit hati lah kalau ada nang tuhalo nang balok na luput sama aku jangan. Artinya munnya masuk surga itu kada balu lagi dan kada tuha lagi, sekitar 25-30an itu aja, sama laki-laki bini-bininya nang lahatan rangsangannya tak. Dan kada ada lagi nang sakit gigi, kada ada lagi sakit mata, kada lagi batukan, salismaan, peluk, meriap dingin, sakit pinggang, sakit kepala, kada ada lagi. Kada ada lagi, kada ada. Dan mata kada batahian lagi, telinga kada batahian, gigi kada batahi, katiak kada nang bau masam lagi. Ujar Ar-Ragusin Kadrita, katiak bau dadak barandam di sidin. Kada ada lagi harum berataan dan bahera kada ada dalam surga. Makan aja kada mau bahera, minum aja kada mau bekami, sebab kami lawan tahi itu kotor. Di surga kada ada kotoran, kada ada, jadi kada ada jamban di sana. Nah apa namanya dibaherakan? Macam apa makanan minuman tadi jadi paluh. Paluhnya namanya kayak apa? Jadi minyak harum.
Ya Allah, seikung laki-laki apabila masuk surga diberi bini sebanyak 12.100 ikung. Sanggupkah Bib? Tahan juga pinggang Bib. 12.100. Lamun masuk surga, lamunnya kada masuk surga, ada keseh lagi, ada keseh lagi. Iya, nang lalu kita minta as'aluka ridhoka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar, atawa inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Artinya, ya Allah, kami minta lawan engkau ridho engkau dan surga engkau, dan berlindung dengan engkau daripada murka dan neraka engkau. Itu biasa habis kita membaca ratib haddad doanya itu kalau itu kada gampangan itu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi rahmatnya dalam kita dan nabi-nabi, rasul-rasul dan orang wali-wali memberi syafaat kepada kita sehingga kita husnul khatimah indal maut fi khairin wa lutfin wa afitin wa salamah. Mudah-mudahan. Kalunya masuk neraka kan ada kisah lagi, rugi benar. Walau jadi raja sugih kalau singgaringan, rupa bagus, turunan bagus, ya kan, duit banyak pulang, tapi masuk neraka matinya kada beriman, kada ada gunanya itu. Apalagi raja kada, sugih kada, baik rupa kada, turunan yang soleh kada juga, hanya masuk neraka pulang. Sakit pada kayak. Jadi mudah-mudahannya kita artinya pikiran kita ini, jangan memikirkan duit aja yang dipikirkan, memikirkan ini, mudah-mudahan lepas neraka itu pulang pikiran mudah-mudahan ada terbuka supaya lepas neraka Summa bayan al-imbisat bil unsi. Kemudian kami teruskan menyatakan al-imbisat. Imbisat itu adalah gembira hati di dalam kajinak-jinakan tadi. Tiap-tiap orang jinak mesti gembira hatinya. Summal qawla fi makna ridha wa bayana fadilatin bayna haqiqatahu. Summa bayana anna du'a wa qira'atul ma'asi tunaqiduhu. Nah, kemudian kami sambung bahwasanya walaupun ridho tadi kewajiban hati kita bagi orang yang beriman, setiap orang yang beriman wajib ridho. Bahkan rukun iman adalah ridho. Rukun iman ka ridho, yaitu rukun iman yang ke-6, wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Aku ridho dengan qada dan qadar Allah Ta'ala. Itu rukunnya, ya kanu tihangnya itu tak? Tihangnya. Nah, kalau sudah kita ridho, lalu misalnya kita garing ridho kada, lalu apakah kita berdoa minta baik itu merusak akan ridho tadi? Bukan kisahnya minta kalau lamun dipaham-paham tak, apabila takdir Tuhan datang kita ridho, rasakan aja minta kalau. Jangan berdoa-doa minta kalau. Nah, lalu sudah dinyatakan bahwa berdoa itu adalah kada merusak akan keridhaan tadi. Kada merusak ridho. Wa kadzal firar minal ma'asi. Demikian juga kita berpindah daripada kampung nang berisi maksiat. Ada kampung isinya maksiat, lalu kita berumah tangga di situ sudah beranak bercucu, tapi di situ maksiat isinya. Ridho lawan Tuhan wajib kada? Mbah rasakannya lah di situ. Itu ke arti ridho kada? Nah, disuruh hijrah kita, disuruh kita hijrah. Nah, hijrah ini apakah merusak lawan ridho tadi? Kada juga.
Summa bayana hikayatin, kemudian kami menyatakan kisah-kisah ulang. Nah itu. Wa kalimatin lil muhibbin, kemudian kami sambung dengan kata-kata mutiara nang keluar daripada orang-orang nang cinta dan dicintai Allah. Mutafarriqatan itu kena kada nang spesial kada, ya kan? Artinya berpisah-pisah. Fahadhihi jami'u bayanati hadzal kitab. Maka inilah kenyataan daripada kitab yang kita bicarakan ini, yaitu masalah mahabbah dan kawan-kawannya tadi. Bayan musawahid syar'i fi hubbil abdillahi ta'ala. Nah, ini menyatakan dalil-dalil daripada syariat pada adanya cinta si hamba kepada Allah Ta'ala. Kan ada kalau sebahagian ulama yang mengingkarakan cinta, padahal itu salah. I'lam annal ummah mujmi'atun ala annal hubba lillahi ta'ala wa rasulillah sallallahu fardun. Ketahui alaihimu bahwasanya umat Islam ijma' sepakat, ujar orang wahinita napa memutuskan, nah itu bahwasanya cinta kepada Allah dan Rasulnya hukumnya fardu ain. Fardu ain. Wa kaifa yuqradu ma la wujuda lahu, bagaimana diperduakan lamun bandanya itu kada maujud. Ini akalnya dulu main. Tiap-tiap diwajibkan mesti barangnya apa? Ada. Nah ini sidin berdahulu mahantam lawan kawul nang memadahkan tidak ada masalah cinta. Wa kaifa yufassarul hubbu bit-ta'aw, bagaimana bisa diartikan cinta itu dengan taat? Wa ta'atu tataba'ul hubbi, bagaimana cinta itu diartikan dengan taat sebagaimana pendapat ulama yang menafikan cinta tadi. Sedangkan taat itu cuma ciri-cirinya aja bagi ulang mungkin cinta. Wa thamaratuhu, dan hasilnya. Jadi pala buddha wa an yutaqaddamal hubbu, maka kada boleh tidak mesti cinta itu nang pertama kali. Summa ba'da dalika yuti uman ahab, sesudah ada cinta baru timbul menurut maasi atau taat. Bujurlah biasa manusia itu ya lamunnya cinta lawan nininya setengah mati, kam umanya memadahinya kada mau, abahnya memadahi kada mau juga, kakawalannya bang memadahi kada mau juga, inya kada cinta. Lawan nininya inya cinta, lalu nininya nang memadahi, lalu maasiya inya, lalu apa? Maasi. Jadi maasi itu karena cinta. Jadi maasi itu tetap maasi, cinta itu tetap cinta. Jangan diartikan arti cinta yaitu maasi, jangan. Karena maasi itu hasil benar aja daripada cinta, bukan cinta sama sekali, bukan ainnya cinta, itu bukan. Wa yadullu ala isbatil hubbi lillahi ta'ala qaulu azza wa jalla. Adapun dalilnya Allah cinta kepada hamba, ya kan? Ini ada juga yang mengadakan mustahil, kada diterima akal, artinya Tuhan itu cinta dan hambanya. Nah dalilnya bahwasanya Allah itu cinta lawan hamba Al-Quran. Qauluhu azza wa jalla yuhibbuhum, mencintai ia siapa? Ia siapa? Ia Allah. Yuhibbu ada kalau huwa, kemana kembalinya? Kepada Allah. Ini Quran ini.
Jadi berarti Allah cinta lawan hambanya itu memang benar. Pahamkah? Malahan kita kembali kepada beberapa lawas kita bicarakan bahwasanya kita ini manusia, terbitnya kita ini, adanya kita ini daripada hadrat cintanya Allah. Paham lagi? Hadrat itu nang kaya istana. Jadi lahirnya kita ini, wujudnya kita ini lahir di istana cinta. Ini supaya ilmu ini kita pikirkan ini. Tengah malam kita pikirkan. Insya Allah ikam ada kena dapat nang luar biasa ya. Hadrat itu seperti istana. Nah, di istana situlah lahirnya wujud kita. Ya kaumpama kita itu diranakakan, di situ tempat lahirnya. Dalilnya kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa wa tajallaitu alaihim bin ni'am liya'rifuni. Nah itu dalilnya hadis qudsi. Aku sendirian, tidak ada yang mengenal aku kecuali aku juga. Hanya sendirian aja hanya. Lalu aku mahabbah, aku cinta supaya ada orang lain mengenal aku. Lalu aku kirimi segala yang nyaman-nyaman. Dengan jalan yang nyaman-nyaman tadi, mereka itu mencari siapa yang mengirim nyaman ini. Lalu mereka itu dengan kendaraan tapakur nyaman, lalu menuju kepada aku. Nah, pahamkah? Nah, itu. Pahamkah? Jadi kalau ada pertanyaan soal di manakah lahirnya kita, jawabannya secara ilmu batin adalah di hadrat mahabbah Allah. Apakah dalil dan nasnya? Dalilnya qauluhu ta'ala fil hadisil qudsi kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa wa tajallaitu alaihim bi ni'am lalu fa khalaqtul khalqa. Ya kan? Fa khalaqtul khalqa. Jadi fa khalaqtu atap kepada ahbabtu. Jadi daripada ahbab timbul khalqu. Timbul kejadian. Ini kalau dipikirkan ini. Tapi kita sudah tahu dan sudah rancak aja mendengar bahwa pikiran yang jernih itu timbul daripada makanan minuman yang halal. Nah ini yang mas sekali modalnya mas sekali lamun makanan ikam rajin seruan kemari bawangnya kada baakat, nasinya kada baakat, iwaknya kada baakat, apa ngarannya itu lomboknya kada baakat, dagingnya kada baakat, ikam makan itu ya nang pampan utak. Kada kawa anak batapakur nikmat kada kawa pampan. Jangankan nang haram subhat itu, nang halal aja ikam makan sampai beriga, sampai kanyang, ya kada mau terbuka, tapakur hati ikam ketutup. Nang halal itu sudah, apalagi nang subhat, apalagi nang haram. Nang haram-haram tuh nyata aja sudah hasil daripada sogokan, tapalan. Berurusan apa aja, hendak jadi guru, tapal dulu. Hendak jadi dokter, tapal dulu. Hendak mengambil ijazah, tapal dulu. Tapal terus bilang tapal benar. Duit tapalan itulah anallahu rasi wal murtasi. Nang menapal lawan nang menerima tapalan, dua-duanya kada masuk surga. Karena arti laknat itu jauh dari rahmat. Surga itu iya rahmat Tuhan. Kasihan sarumahan kada masuk surga gara-gara menerima dan menapal. Sesangkan sakon nang menerima tapalan aja nang berdosa, nang menapal berdosa juga.
Istilah sekarang tembak, banyak ditembak ya lalu. Nah itu hendak tulak belayar hari ini ya kalau ada kawa, kenapa tiket habis, tembak lawan duit, kawa ulak waktu hendak bulik hari ini ada kawa lagi sudah sasak, kenapa jadi kawa, tembak. Hendak tulak haji, tapal juga. Haji apa? Haji tapal. Walhasil ini kita buka aja sudah habis sudah. Ulil haq walau nafsik, sampai akan mengbujur walau ditembak kurangnya mah. Habis sudah. Jadi mana masalah tapal ini sudah, tapal sogok ini jadi mana sudah. Nah itu kakawalnya tapal sogok nih. Nah iya KKN korupsi itu ya umpama ada proyek bangunan jembatan misalnya ya kak, nah lalu pengeluarannya nolnya misalnya 9 tambahi sebiji nang nol nang sebiji tambahan ini gak sangka kontong tak kesangka kontong tak Mbah, siapa yang menerimanya? Bersamaan. Apabila bersamaan itu kemana? Mengadu kemari. Ini dapat juga. Jadi kerja tempat pengaduan lagi. Ya nangjar kok di kelampaian aku mereka rasukan malam itu mereka rasukan di hadapan adanya yakanya bakal ada yakanya rahatan sadar bujur kada itu di hadapan guru aja kita kada boleh nang kita bersuara macam-macam apalagi di hadapan wali wali besar. Nang penting itu kalau ilmu dituntut ilmu jangan menuntut nang macam-macam apalagi juri ya tunda aja sih itu kalau malam itu ilmu nang dituntut sebab sepanjang pengalaman unda derajat ulama itu di bawah derajat nabi, jadi sampai derajat yang lain dari ulama itu samunyaan itu randah raja kayak tadi bawah apa ulama disuruh pulang raja kasih apa disuruh taat lawan ulama, jangan ulama nang taat lawan raja tabalik ketulahan kawalat marah Tuhan timbul krisis, timbul perselisihan paham, timbul perang. Ini mulai perang sudah, mulai bertembak, mulai memakai senjata sudah, mulai yang memakai senjata sudah mulai perang sudah. Kalau dulu perang utak dan raja, sebelum perang utak perang muntung dulu, muntung aja bahan taman waktu kampanye, muntung bahan taman. Mbah itu mbah sama-sama duduk, utak pulang bahan taman sama utak. Limbah itu main pistol pulang. Nah apa sebabnya? Nah apa lamun pada menuntut ilmu agama terutama ma'rifat, yakanya barataan menuntut ma'rifat, kadang-kadang disuruh bakalahian di sini, nang disuruh di sini ibadat. Apabila orang kan menuntut ilmu ibadat, kadang-kadang nang bakalahian itu kadang-kadang aman benar. Lihat aja orang yang mengaji nih, kalau nang ibadat adalahnya bakalahian. Kadada tak aja insyaallah tah apabila sudah kena diperiksa orang ada terlibat. Karena orangnya mengaji lawan ibadat ada terlibat masalah nang kejahatan itu ada terlibat. Nang terlibat itu kan kada mengaji makrifat juga atau gawiannya kada ibadat. Apalagi mengaji khusus ilmu nang cagar memecah belah. Nih tuh nang dikaji keluar negeri mengaji bah bulik ke kampung mau memecah belah. Keluar negeri menuntut ilmu banyak bulik mengadakan abah sirik, kai sirik, batu kalampayan sirik.
jarah sirik, baca burdah sirik, mulut sirik, asrakal sirik. Macam apa itu? Ajaib dan ganjil. Tertuntut ilmu nang bid'ah. Luqatul halal nang tuha. Kada walam yuwakkir napa kabirona. Maka dipadahakan pulang setiap zaman berlaku ulama-ulama itu berkurang karena mati. Sudah dipadahakan sidin juga. Apabila mati gantinya kada ada. Idza matal alim salumal islamu zulmatan la yasudduha syai'un ba'daha abadan. Apabila orang alim mati, Islam itu bungkas. Nang kada awal ditambah sesudah bungkas tadi dengan apapun. Ya kan? Aja ada juga gantinya samalah. Kada sama kan lain jauh benar beda. Lamun mati pang di dalam menuntut ilmu. Nah, man mata fi hadhihi wa huwa ala hadhil halah, man mata wa huwa ala hadhil halah la fa huwa syahid. Kalau kada hilap itu tulisannya di dalam kitab Kifayatul Atqiya. Barang siapa mati di dalam menuntut ilmu, ini menuntut aja nih, baru menjadi guru lagi, menuntut aja mati yang menuntut, maka orang itu syahid akhirat. Artinya lepas siksa kubur. Lamun siksa kubur lepas, seterusnya apa? Lepas. Sebab penentuan di sini. Oleh sebab itu nuntut ilmu tadi mulai dilapik sampai kalian lahat zaman ampihan. Barang aja seminggu sekali, seminggu dua kali, tapi berniat terus-terusan hendak sampai ke mati, iya kah? Nah, mendengarakan pang lawan nang membaca, mana dua gonol pahalanya? Sama aja lah. samaan aja. Annal mustami syarikul qail. Nah itu artinya kooperasi aja. Nah ini nang ujar Habib Ali dalam qasidah sidin, ya kan? Lailat safa qad safat ma'ana, lailat safa qad safat ma'ana, wa nuruha bainana yugsam, wa nuruha bainana yugsam, fi jannatil khuldi yudkhilna, fi jannatil khuldi yudkhilna, ma'an nabiyil mustafa al-akram, ma'an nabiyil mustafa al-akram. Al-mar'u ma'aman ahab, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Jadi sama nang membaca lo nang mendengar dikumpulkan cahaya nang datang itu berataan dibagi rata bagiannya. Untungnya majelis alhamdulillah. Ini nak sudah karak banget, untung sudah tunang bakuang nang hira-hira sedikit itu karena miris kan dia. Karena majelis apa hilang. Model orang nang ringkit hati juga tak menyebut taubat hilang ya. Hilang menyebut taubat hilangnya parak dia pun sudah nang tidak bakuang tu hilang tu parak sudah.
Nah apalagi jamalullah anu bana nampak bana sudah keelokan Allah Ta'ala nampak bana sudah di mana-mana anak mata elok semuanya mun sampai kada melihat orang ya jamalan kata jalla dasar balung belajar juga tah atau belajar juga kada terpakai. Nah itu tah mun jadi pakainya insyaallah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun lahumul busyra. Wa qauluhu ta'ala yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah cinta kepada orang yang dicintainya. Tandanya, nah ini tandanya. Wa yuhibbu, mereka pun cinta juga akan Allah. Kenapa jadi cinta lawan Allah itu tanda Tuhan nang cinta? Karena nang mengirimi di hatinya cinta lawan Tuhan itu siapa? Ya kak ada Tuhan mengirimi awalnya. Nah jadi bahannya dari orang juga. Iya kan? Nah, jadi istilahnya kita ini model kaya di ya orang bakal kawinan kayaknya nang kaya diraih. Kan orang diraih itu mintu nang pondokan paham-paham arti diraih. Namun pondokan tak diraih oleh mintuha. Jujurannya itu nang mintuha juga nang membari. Kisahnya aja seorang padahal dari sidin senyaan. Orang kesayang-sayangan pondokan kada kegampangan orang arif billah emangnya di bulan ada coklat good. Jadi cinta kepada Allah dalilnya Allah cinta kepada kita. Kada kawa kita cinta kepada Allah lamun kada Allah dulu nang cinta lawan kita. Pahamlah. Ini pingkut ini ada kena anunya pecahan kena ada. Nang buka kata tauhid ada kena. Simpane kemudian ini bujuran simpane kita ini rajin banyak mendengar hilang lah kali ingat lagi napa itu kata nah iya sebabnya nang kalita nang rajin rancak seruan temakan nang subhat nang haram itu ya itu tak. Tapi kalau menahan nih nang subat-subat tuh nang halal aja tak nyaman lah lalu bebannya banyak ya tak salah sebab ujar Tuhan kulu minat thayyibat makan min itu litab'id artinya jangan gancang apalagi wala tusrifu pulang jelas benar cuma kita tidak ada mengingat banyak kenyamanan itu ya Allah kata lagi ya nangarang duduk mintu dulu nah sepiring nah ajarnya 2 piring nah ajinya 3 piring nah ajinya 4 piring berabah pulang 1/2 piring emangnya di bulan ada coklat Qauluhu ta'ala walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Nah ini asalnya ayatnya zuyyina lin-nasi hubbus apa artinya Bang? Apa? Ada itu wa minan nasi apa man yattakhidhu min dunillahi andada apa yuhibbunahum ka hubbillah walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Kalau orang-orang kafir
cinta lawan Tuhannya masing-masing. Ya kan? Ada nang cinta lawan sapi, nyembah Tuhan sapi. Umat cinta beneran sapi, sampai tahi sapi itu dihormatinya, tahi Tuhan. Padahal sarik banget Tuhan. Innal ladzina takhadhu ijla, ya kalau ada kalau saya nalahum ghadabun minallah ta'ala. Walladzina amanu, setiap orang yang sudah ma'rifat, ya kah amanu sudah juga PL apa dah? Nah PL nanti sudah ma'rifat sudah. Tandanya asaddu hubban lillah, nang paling dikasihinya hanya umbah lamun sudah Tuhannya dikasihi, lalu lawan bini sariklah, lawan anak sariklah. Oh kada, lawan orang tiga rumah marahlah, kada. Sayang juga lawan bini, sayang juga lawan anak, sayang juga lawan duit, sayang juga lawan jiran. Tapi sayangnya itu karena Allah. Bima apa jalannya? Itik kejalain jalannya pada ayam. Nah itu jalannya itu kaina insya Allah. Ada kena secara terperinci, secara tafsir satu persatu. Uja orang wahini mendetail, muara mengkuil. Nah itu guil-guil. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Pokoknya fa inna tuwallu fatamma. Habis saja sudah kalau kau bapak lagi dari situ habis. Jadi dalilnya iman mencintai Allah itu lebih daripada mencintai nang lain. Jadi ada orang bahari itu bisi anak sikungannya lah, maka anak ini alim, sudah tahu lagi imungnya luar biasa, imungnya mati mendadak, limbahnya mati mendadak nang anak nenek, abahnya tertawa. Jadi orang bertakon nih sinting kan apa nenek, kematian tertawa. Lalu ditakoni orang kenapa pian jadi tertawa? Jawaban sidin, karena Allah Ta'ala cinta lawan anak kok. Buktinya cinta diambil sidin, cagar berdahulu menunggu aku. Nah inilah aku jadi ilmu kada ilmu, lamunnya kada ada ilmu, anak ngeratan ke itu mati mengambil aja lalu tak apa ngarannya kenapa ngarannya itu ke karis, iya. Allah Ta'ala turun pantar turun di atas lah, kita bakal lahir ya. Udah tahukah guru Kunto mau corongonan. Dasar juga pengelah yang membisi anak ta'alim sikungannya pulang kada ada gantiannya, bak mati mendadak pulang bah dasar juga mandak anu tah, lamun bisi anak 12 mati sikung 11 lagi, lamun anak 12 biti mati baimbe 11 mati baimbe gugur di pesawat, sisa saikong lagi. Nah nang aku takunakan kayak apa cintanya lawan nang saikong ini, sebab nang lain semuanya innaka mayyitun wa inna mayyitun, mati berataan sudah, tinggal sikong aja nang hidup. Nang kemapa kecintaan lawan nang hidup itu. Walhasil semuanya anna Allahumma inna nas'aluka hubbaka
wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin tuqarribuna al-hubbik. Minta setiap tengah malam mulai jam 2 sampai jam 5. Minta doa Tuhan sampai menangis, minta as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka hubba kulli amalin yuqarribuna wa la hawla wa la quwwata bi illa bik ya rab ya rab ya man lahul quwwah wal hawl. Nas'aluka la nas'alu ghairaka li'annaka ghairaka kulluhum ja'ajizun. Habis menangis saban malam minta doa Tuhan itu dalam kamar halus, minta mustahil kalau dikabulkan Tuhan. Tengah malam mintanya sulusul lailil akhir. Mapa guring dia esok kalau aja guring bah subuh bantu makan apa atau pertandangan guringnya lagi subuh bakas kurang guring malam tadi mulai pukul 2 kada guring sampai subuh. Karing lakuman ke pertandangan dulu nah. Lon kopi baik itu hanya rena berapa kata kisah lagi dapat nabi kan mbak guring dapat siapa barang aja gitu. Sedang sudah bangunan, tengah malam bangunan. Lapas serimput sudah. Bangunan sudah bangunan. Yang jadi anak tak menangis tengah malam. Kami tengah malam kalau nyuruh kita sembahyang, nyuruh kita beribadah. Kagak sehari mahaur banget ini aja. Mahaur aja. Ada kau mahalusun aja. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang beriman itu cintanya itu luar biasa lawan Allah. Yang dipinta oleh wali Abdullah Haddad, ya Allah bidarrah min mahabbatillah tuhayyi quluba tuhayyi Allah bina ya Allah bidarrah min mahabbatillah ya Allah tuhayyi fuadi sayrillah afna bihi an kulli ma siwallah. Nah itu yang dipinta bidarrah aja min mahabbatillah, tapi yang menghasilkan fana daripada memandang yang abiyar yang lain itu kata Mun Syed Amin melajari sebigija umhu nuqtatal ghain sara ain. Itu aja kan dari hendak benar. Ya ke huruf ghain tah. Ghairullah artinya hilangkan titiknya itu jadi apa? Ainuhu. Dikit banget pendek orang tua sudah sampai bang. Orang sampai ini pendernya ngecak cak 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 cak. Wa huwa dalilun ala isbatil hub. Nah, ayat Quran ini wa huwa qauluhu ta'ala itu adalah dalil bahwasanya subut artinya cinta tadi, ya kan? Artinya bukan nafi. Wa isbatut tafawut fihi dan ulang wa asyaddu, ada kalau asyaddu itu menyebut apa, menentu apa, menyatakan bahwasanya subut artinya apa? Khilaf, ya kalau tafawut bahwa pada mahabbah itu tafawut kada sama. Inya kalau ilmu ma'rifatnya juga sama. Dari mengaji juga ilmu ma'rifat itu kada tapi mengaji juga berhimat ma'amalakannya kada tapi jadi lainnya lain nikam daripada nang dasar bujur-bujur nang waladina jahadu fina dasar lain. Orang mujahadahnya lawan awak beribadat, lawan duit pulang keluar. Apabila ada urusan agama, nah kada sayang lagi, nengaran jut itu kada sayang lagi. Kalau urusan agama, biar aja nukar TV badudi, nukar Honda badudi biar aja. Nih keterbahau seseman, nah sekian jut. Nah, Honda sapi lontai tahinya. Nyak awopong meninggal saya yang di parut capin itu. Jadi lawan
samunyaannya ini membari berarti si panitia ini adalah bapak pintaan. Kada bapak pintaan lagi nya sudah urang pembari, nah kalau dipinta lagi. Masya Allah, siar agama ada gampangan. Siar agama kamu tahu kan? Apabila acara maulud di Jakarta saya 40 hari membagi sisanya. Sisa daripada diberi makanan. Padahal itu maulud di sana kada berundangan. Itu cuma pemberitahuan. Jadi siapa aja boleh datang. Ya, sebentar tahun berlapihan. 40 hari membagi sisanya aja. Ya ka duit dibagi lon armala, lon aitam. Ya ka sisa-sisa barasnya dibagi lon armala, aitam dibagi. Ikam tahu kan wali-wali nang jauh-jauh saya dari Jakarta nang sugih tahulah nukarakan Mercedes Kuga Dip yang dite membuat di motor sini. Ini khusus dasar membawa Habib aja jarak. Haul, tuntung haul dijual motor tadi murah. Kalau masalah anda pakai, nang sugi-suginya mapat ya nang sugih itu hendak mati. La ilaha illallah. Sugihnya sugih pemurah juga. Awak ya bahasa adat. Di antaranya Haji Asmuni 2 belet misi amas habis untuk keperluan habaib. Kalau untuk habaib, keperluan habaib habis 2 belet amas. 2 belet amas berapa kilo? Nang pakai salon aku guru bangnya. Itu munita nang jadi sampai di Kiau Habib nang tuha-tuha oleh Habib Alwi Al-Haddad Ujahil Alwi saksikan berataan nang tuha-tuha bahwa Asmuni waladi fid dunya wal akhirah Al-Fatihah. Jadi kalau untuk agama tuh ada agama sekali nang rasa sayang lawan duit itu kadang-kadang, tapi untuk agama. Kalau untuk keperluan sendiri kada mun tabalik bah keperluan sendiri bah kada berhitung lagi bah keperluan agama adang dulu. Cariakan ratusan yang pemburuk-buruknya. Bah sudah dapat angsur 75 pulang. Hari Arba tanggal 2 Dzulhijjah haul Syekh Saman di sini. Mulai acara jam 2 sampai sembahyang asar berjamaah. Limbah itu hanya berbagi nasib artinya nasi bungkus. Duitnya lawan barasnya lawan sapinya sudah cukup. Cukup dimakan berapa kalau tahu pokoknya cukup habis. Tinggal datangan aja lagi. Dan ini sifatnya kada mau undangan. Siapa sayang lawan sidin datang bisa. Pukul 2 mulai acara sampai sholat asar berjamaah hanyar babagi nasi bungkus. Insyaallah tanggal 2 Dzulhijjah hari Arba pukul 2 mulainya kada bisukan lagi kada. Napa mulai bisukan itu di rumah hibah manusia gara-gara kada keluar gorengan. Pukul 2 malam sudah hibah di rumah geresekannya. Dia dilihat di sini goreng ini pengaruh. Nah iya aja. Ya Syekhana ayah Saman. Apa jar sidin pulang? Ana fid dunya ahmi muridi idza ata bi sidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u maita. Dan kena disampaikan ijazah lawan sanadnya
tarekat sama niat la ilaha illallah 166, Allahu Allah 33, hu 77. Bisa tidak mengamalkan itu, termasuk murid sidin, ujar sidin, waktu di dunia unda jagakan, di akhirat tanggung jawab unda. Nah, apalagi kalau ada nang kalau husnul khotimahnya, barataan husnul khotimah aja murid saya sama. Khalifahnya Datuk Kalampayan, gantinya kalau tak dapat pulang dan Datuk Kalampayan kita melihat kuburnya barang syukur juga ya kalau ya kuburnya di Nadarlan situ. Jadi Kalampayan sini aja kuburnya. Bahari itu kalau lagi sekolah, ya kalau lagi sekolah bahari apabila malam Jumat Mbak Asar berjalan batis Bemalam di Kalampayan baca Yasin 41, musim nyamuk, kalau ada obat nyamuk bari ya kalau paksa tapih di pundut ujungnya digantung ke bujur kubah, ke bujur anu tuh pagar kubah kan digantung jadi seorang bebut mintuna dalam tapih setengah mati nyamuk nak meigot duduknya minta menyita goreng kesembalik ke pasar daripada kehandakan terkesa alim dah tiap malam Jumat melampah 41 Yasin itu baca di kubah Kalampayan situ basar tulaka. Makanannya bahari nang tukang bari iwaknya Haji Makmun hidup aja sekolah gini Haji Makmun NP kasih kan bahari hidup aja lagi lah. Bahari tak beranak tulakan Haji Makmun mulakan iwaknya. Jadi kena yang lain ada yang mulakan lafatnya. Tapat itu baiwak nang daging nang sambal manis itu ada kan dia kalau tebat Yasin lagi. Wayah ini ya Allah kada ada nyamuk lagi di Kalampayan sudah diandaki kawat nyamuk macam-macam asal lawangnya jangan dibukakan sudah. Pauduannya ada, hendak istirahat guring dulu ada, luas konon apalagi nyaman banget sudah. Masya Allah, alhamdulillah umat nang dodi ini masya Allah pasal benyaman bro. Waqad ja'ala Rasulullah SAW al-hubba lillah min syartil iman fi akhbarin katsirah. Hadisnya kada kehitungan memadahakan bahwa syarat iman lawan Allah cinta. Apabila kada cinta kada beriman. Ya kan? La yu'minu ahadukum berapa banyaknya itu hadis. Idz qala Abu Ruzainin al-Uqayli radhiyallahu ya Rasulullah mal iman qala ayyakun Allahu wa rasuluhu ahabba ilaika mimma siwahuma. Ini sahabat bertakun iman itu apa? Ujar Nabi iman itu nang sabana-banarnya cinta lawan Allah dan cinta lawan unda. Itu aja iman itu cinta lawan Allah, cinta lawan unda. Ya kan? Jalannya mencintai Rasulullah, jalannya iya kita itu memesrakan Nur Muhammad SAW pada roh kita dan batang tubuh kita termasuk barak dan diam termasuk apa nang anu penglihatan dan pada seluruh asya termasuk nang dilihat, didengar, dirasa, dicium, dimakan, diminum, dipakai, diduduki, dirabahi, dierengi, di macam-macam diunjuni, di apa di macam-macam gitu ya. Macam-macam kali paham di bulan di apa di macam-macam di coklat di apa temunya ada di mana aja ada habis. Pendeknya pama qoma ala syai'in illa qoma lahu li syai' al-wujudu habis. Dan Rasulullah SAW itu adalah hadir di mana-mana. Dalilnya Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna ilaikum rasul
rasulan syahidan alaikum. Unda mengutus kepadanya, wahai umat Muhammad, seorang Rasul Muhammad SAW, nang syahidan hadiran, nang hadir di mana-mana. Kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunur rasula fa'akhadnahu akhdan wabila. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. فمن شاء من قد ada. Wa fi hadisin akhar la yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Belum beriman seorang kamu kecuali Allah dan Rasul itu lebih dicintainya daripada awaknya dan daripada anak bininya, daripada hartanya, daripada pangkatnya, daripada keluarganya, daripada samunyaan yang lain-lain. Nabi sallallahu. Wa fi hadisin akhar la yu'minul abdu hatta akuna ahabba ilaihi min ahli wa mali wan nasi ajmain. Belum beriman seorang kamu kecuali aku lebih dicintainya daripada bininya, keluarganya, termasuk anak buah, dan hartanya, dan seluruh manusia yang lain. Mengutamakan cintaan Allah bisa daripada cintaan yang lain. Artinya biar kada bisi bini, kada bisi anak, kada bisi harta, kada bisi pangkat, kada bisi kesehatan, kada bisi keluarga, kada bisi jiran, tapi bisi Tuhan itu sudah lebih daripada cukup. Itu maksudnya. Ini subhanarajatah kada disuruh orang, nang disuruh orang wajib sudah sare. Kan anggapan nasi sup buktinya basangu lombok sekali orang menyuruhi wajib ya tasare jalan nang bini wajib apa iwaknya wajib iwak lah bangsa ya. Sare hanya wajib benar aja wajib ini samunyaan sekali kan ada kecuali Allah aja lagi ya senang aja hatinya apalagi barang itu tabulik barang itu tabulik orang nak nukari kada jadi intan saling konolan ya kan nah kenapa nang dipikirkan daur kenapa nang didaurakan andai kata itu bang tadi kada ada yang lainnya kada ada sama sekali yang lain hanya Allah aja yang ada lawan sorong ya tak cukup aja sudah itu nangaran iman ini saraba ada malah balabihan iwak balabihan tulangnya ya kan nasi belabihan entahnya masih aja lagi sakit hati ada kau dipikirkan ya kada kawa itu sebabnya makanan kita beruntungnya kada halal atau halal juga cuma kebanyakan. Wa fi hadisin akhar la yu'minul abdu hatta akuna ahabba ilaihi min ahli wa mali wan nasi ajmain riwayatin wa min nafsihi ya kada sampai daripada awaknya sorong tah minta mengasihi Tuhan itu lebih akan daripada mengasihi awak sorong. Kaifa wa qad qala ta'ala qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum sampaikan ya Muhammad jikalau abah-abah kamu nah ini keturunan jerguru keturunannya apabila nasab tak pina kita utama akan benar nah itu ngarannya mencintai nasab daripada Allah
Pahamkah? In kana abakum barnakum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa amwalun wa tijaratun taqsuna kasadaw wa sabduluna itu habilakum Allah rasul jalil tarbasu tayyib bi amrihi ya kan. Nah itu al-ayat. Itu wa inna ma ajra dzalika fi ma'radit tahdid wal inkar, itu adalah Tuhan mengancam ngarannya. Apabila orang tak mencintai akan anak bininya atau abah dan nininya atau keluarganya atau hartanya atau rumahnya lebih daripada mencintai Allah, ujar Tuhan nyawa siksa, disiksa Tuhan. Kalau gampang disiksa Tuhan, jadinya nyamuk aja kan dulu lalu di telinga kita ngorong-ngorong pada paguring, apalagi Tuhan menyiksa gara-gara malabihakan cinta yang lain daripada lawan Allah. Qad amara Rasulullah SAW bil mahabbah faqala ahibbullah lima yaghdubu min amih wa ahibbuni billah. Iya ya. Nah lalu Rasulullah memandahkan caranya, jalannya supaya kita cinta lawan Allah. Cinta olehmu akan Allah dengan memandang, dengan memikirkan barian-barian Allah nang sampai kepada kamu daripada nang nyaman-nyaman. Nah, itu man itu bayangnya min ni'ami, artinya nang nyaman-nyaman aja. Ya kalau kita garingkan, nang kita ingatkan sehat supaya kita cinta dengan Allah. Lamun kita kadang mengatakan kesehatan, mengatakan garing aja, sarikuan Tuhan. Ya ka orang karugi, kadang mengatakan nang bahari berapa kali berujung, sarikuan Tuhan. Ingatakan nang nyaman-nyamannya aja. Kita pulang berdoa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'am, tak minta nang nyaman juga pulang. Ya kesuarannya sarut berapa tahun nang kasing sarutan ini itu nang diingatakan mengatakan nang sarut ini sakit ya hati kalau kau cinta lawan Tuhan lagi itu jalannya mengatakan nang nyaman-nyaman aja. Kemudian supaya cinta lawan Nabi pangkai apa? Sebab iman tadi cinta lawan Allah, cinta lawan Rasulullah. Cinta lawan Allah mengatakan nang nyaman-nyaman aja. Cinta lawan Nabi macam apa? Lihubbillah iya ya. Cinta lawan aku karena aku dikasihi Tuhan. Bukan karena hidungku mancung, bukan karena artinya apa? Kaningku nang kaya huruf nun, bukan karena muntungku nang seperti mim, kada. Bukan karena rupaku, bukan karena aku ini dicintai Allah. Jadi ikam mencintai aku nih karena aku dicintai Allah. Jadi ngarannya mencintai siapa? Allah. Nah itu. Wa yurwa anna rajulan qala ya Rasulullah inni uhibbuk faqala sallallahu ista'idda lil faqri faqala inni uhibbullah ta'ala faqala ista'idda lil bala. Ada laki-laki datang ya Rasulullah ulun cinta lawan pian, ujar Nabi lamun cinta lawan aku siapakan ikam akan diuji dengan kepakiran lebih dahulu. Jadi orang yang cinta lawan Nabi itu ujian Tuhan yang pertama disusahkan hidupnya, tapi kenanya apa? Kenanya sugih juga pulang. Fa inna ma'al usri. Nah itu kalau orang cinta lawan Allah bang, nah nang paling pertama ujian Allah lawan orang cinta lawan inya bala bencana musibah nang non stop datangnya, tapi akhirnya hilang. Ya nang ada kata-kata awal makom sobar, akhirnya syukur. Dengan kata-kata lain, awalnya sengsara, akhirnya bahagia. Mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan batin dan zahir kita, dan mudah-mudahan kita ini tetap di dalam ibadat, mati di dalam syahadat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Masya Allah la quwwata illa billah.